Kei te whai tētahi Māori i te tūranga koromatua mō te tāone o Heretaunga. Ehara a Des Rātima i te tauhou ki te ao tōrangapū, engari ināianei e hāngai ana tana titiro ki ngā take kaunihera. I kōrero a Heta Gardiner ki a ia i te rangi nei. E ai ki te kōrero, ko Heretaunga te kapa manawa o Te Matau-a-Māui. My campaign slogan has been going it and, and, and I'm saying that, well, my job is to put the heartbeat into the heart because uh, while there's a heart there, it ain't beating too loudly and it ain't beating too strongly. Kua tū te ringa o tēnei uri nō Ngāti Kahungunu i runga i tōna hiahia ki te whakahou i te kanohi o te kaunihera. Hei tāna, kua 15 tau neke atu te hunga o ināianei e hautū ana i ngā take kaunihera. Kua pū te ruha, kua hao te rangatahi. I don't believe that councils have actually directed their attention into these corners and I certainly don't believe that over the past 9 years that we've had a leadership that says that's where we need to focus. Ehara a Des Ratima i te tauhou ki te ao tōrangapū, ko ia te Peretihini o mua o Mana Motuhake, i tū hoki ia mō te Whare Pāremata. Ahakoa kāore ia i waimarie, kei te whakatairanga tonu ia i ōna pūmanawa. E tika ana hei tāna mō tēnei tūranga. A background in, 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 um, in governance, a background in local government, a background in community development, and a real desire to bring change into the areas that have for so long uh, been devoid of the sorts of uh, resolutions they need, our communities need, to fulfill their own aspirations. E whakapono ana a Des nā te nui o ngā whakataunga kerēme o Kahungunu kāore anō kia tutuki noa, me mahi tahi te kaunihera ki ngā iwi kāinga. I tua i tērā, he whakaaro ōna hei whakahihiko i te wairua o te tāone. I've run the idea of running maybe a carnival um, environment through the CBD after hours during daylight saving times, of putting into the CBD wireless internet connections that people can go and continue to do their socialisations. Kei te whakataetae hoki a Des mō te rohe pōti o Heretaunga. Heta Gardiner, Te Karere.